Gregory, you got any kids? Yes, we have a son together. His name is Paul Ondiek Jr., and he's also in Kenya, and he loves it there. He's been going there since he's 5 months old. I'm sure you call him using Karibu Online. Yes, I do. All the time. Ndio, all the time. All the time. Oh, that is great. Karibu Online is a very good phone card to call Kenya because hizi makadi ziko hapa, tunatumia, they don't give you enough minutes to call Kenya. 5, 10 minutes, it's gone. But Karibu Online is giving you a lot of minutes and at the same time it's very accurate. Hosea, iyamune? Achame kechaman anyorwok eng oret nebo loud and clear, ami kebeberta nebo Adelaide, emetab South Australia. Nebo tai chaman, ichomwo korok akatin imi Dallas, Texas, ak alechin congratulations eng Abraham Kirwa Foundation. Tasom kityo chaman, mutai ngiwendi kole ikere boisiekab musabit nyobo tuwamut, akere ole kinye kosute nganuk ndegeitab Moi University kingap kosir kole akosut chebo biikab kokwet, kikerwo boisiek chebo area ino, mutai iroptoti mask. Ameche akat Wilson ak alechi congratulations, ibi-representanech eng olimbo Vatican eng betutab rani, ak kimokyini patiriot nemie, boiboiyet nekikere neranik kokilgei eng ng'alekab ng'oliotab Kamuktaindet, that is a sacrifice nemuch moyoe biik chechang, amwoch kong'ete ak families chekwak tugul kong'ete olimbo Kobido akot Father Kangogo ak neranik tugul chemokyingei koek kiboitinik, that is the way to go. Ameche alech kora acongratulaten Daktari Sambu, akere olimbo studio nenyo nebo Matebo Studio. Hongera daktari, kingiwe emetab America biyai boisionik ako koibu Washington DC akoi ainabek Kipkelion. Ameche ale daktari, angot tetutik kiyoe tugul kong'ete betut eng betut, komeche kesire sichopwech konait ake daktari kole kindei koek archives nebo kenyisiek alak situn keyoe reference eng ng'alek che ki olikinye kelen situn keng'akwe ng'alechu king'alale chebo coronavirus, 100 and something years ngokakinde notes and everything chebo perspective chekakiibu ko ngituiye kotatun kwai ng'alyo. Ameche kora akat Professor imi olimbo boisiek, Kwamba Chepkosgei, Pastor Kitur ak achek tugul eng emetab Australia, chaman ku ya kakotoi Wilson ko tikokorom kora ng'olyondoneb coronavirus. Ngakonok statistics kidogo eng emetab Australia, chaman akoi betutab rani. Ane sikenyoru perspective amu ngalen aro eng emetab Australia akoi saa hii cases chekitindoi chebo coronavirus chaman ko 8,255 confirmed cases. And new cases chekokinyor as akoi saa hii ketinye 66 new cases, recoveries ko so far ketinye 7,319. Biik chekokobet sobet akobo coronavirus eng emetab Australia ko 104. Biik chekokotesten emetab Australia, ne very important. So far kokotesten emetab Australia biik million 2.6 million eng emetab Australia tugul ko biik chekokotesten emoni bo Australia. Ak keng'ololi sai kotokokerat emetab Australia in terms of borders chebo emetab Australia kikiker akot ngimach iasesan korenyu ole Southern Australia, ibunu the nearest state nekikure Victoria, ne ngeng'ololi chaman kokipiman kenyor biik karibu 50 eng betut agenge. Keloken emetab Melbourne, ngeng'ololi sai komi Victoria under lockdown. Kokiker emonotok neme kokiboisie kokimobilize resources tugul kong'ete federal government akoi state nebo Victoria, mi biik tugul total lockdown, mami kemanda. Kang'ololi ak choronok chuk chebunu kebeberwek chotok. Ko chumbek chebo emoni ko koromen, yani tobotos kosubkei ak afya neng'wang. Ngiro kepiman ak kenyor sample nebo biik karibu 60 ko subjectan emet tugul kinde lockdown ko amu ingen impact anan tabu neibu coronavirus ko ngiwe states alak ku iwe ku state nebo Sydney ko kerat, iwe state kora ku nebo Western Australia olimbo Perth ko zero cases, ko ngiro ole kokilokenda nguni ku lokenot nguni makiyonchin chi nebunu, ngibunu Melbourne makoi ingian South Australia, makoi ingian Sydney, makoi ingian olin, lakini ngibunu Western Australia kiyonun ingian Southern Australia amu zero cases olin Southern Australia ako zero cases olimbo Perth ako zero cases olimbo Queensland. Kit nekameche amwa ko ni chairman, anan ameche kiyonye emenyo nebo Kenya. Nga keng'ololi sai eng emenyo nebo Kenya ketindoi confirmed cases, ketindoi 7,188. New confirmed cases chekokinyoru eng emetab Kenya within 24 hours kokinyor 247 confirmed cases, 247 within samples chekokiyai. Kit age nekokinyor biik chekokorecover eng emetab Kenya ko 2,148. Biik chekokobek eng emetab Kenya ko 154. Kit kityo nemanyoru eng emetab Kenya chairman akoi sai ngeng'ololi kotom kenyoru kele tos kokepiman ata biik in total eng emetab Kenya sikenai kele tos ng'o netinye coronavirus, ng'o nemotinye coronavirus. Kokekon samples chebo hotspots chebo counties eng emetab Kenya. Emoni bo Australia ko kikenai, ngang'ololi angen state nenyu ale tos kitindoi kokofightan premier nenyo nebo South Australia this coronavirus. Lakini sikere koimuch anan kokonenet kokoreducen the numbers emetab Australia nga sikotom koyat emetng'wa. Ko cooperation ak the leadership ani kiek objective kindai coronavirus kong'ete the premier anan kong'ete the prime minister nebo emetab Australia kesich one agenda. Agenda ko kefighten this coronavirus ko akosikeni medical advice from the daktarinik, mau emetab Kenya neng'ete chito sikole kayat amakas korok ko medical perspective. Akase kakele Kenya meche keba chekikure home care base, kakere counties, kakelechi counties sai meche olya. Ko very difficult amu kiro health system nebo emetab Kenya kingoit chepkondok kong'ete 40 billion chekiking'ololi eng emetab Kenya. Mashikekur gavanaek ak keconsulen sikiro ole kifightendo this coronavirus. Sai kakoit wakati nekakokoromit, ameche ale emetab Kenya, ameche asom biik chok chebo bororietab Kalenjin ongiro ole kimuch keriptekei in a personal level asikiro ku kandoik chebo emetab Kenya in terms of leadership nemi barak amu kotelel eng yu Prime Minister amu this is pandemic. Lakini eng emetab Kenya kometo ng'alek kidogo kidogo side show chemi emet ak kiro ole. Ak kit age kora satoroti chairman sitikomwa kwanik chemi yo kora, ko kit age kwara one of the deputy premier nebo state nekikure New South Wales koresignan because of kibreachen condition chebo curfew, ani kikakile masupposed iwe holiday home. Ko breachen that law nekikakisetan, lakini kokolech emetab Sydney, suppose iresignan amu ngot kesetani sheria cho ngot inye kandoindet ibreakani kometinye ethical chebo emoni, ngibreaken a law nekakisetan iresignani, akere kokoresignan. Ko ameche ale oye saetab muguleldonyu biik chok ongeripkei kokwaffectanech corona biik personal angot eng gaa olin, lakini kikere kele kit nebo maana ongiro sukulishek lakok kokonu chi a scenario chairman, lakwet neming'in ngomi kurgat ngonam maski kotoi koexchangen maski lakok, koexchangen maski kobetwo ara mutai kakiyat sukul kou nee? Maoni nenyuno. Hosea Kiprono Bor, Adelaide, emetab South Australia. Kawekwa. Kongoi, kongoi mising. Notok ko Hosea Kiprono, nyongchot eng olin bo Australia. Kawakas ole Australia ko kokoik progress kabisa, ko kikatyem koker emotinwek, koker emenwa bordainik kwak kabisa, mochomchi chi, lakini okere nguno ole kakowek kabisa lockdown kokeny. Amu ngokakotoi kospreadan koroi, kospreadani eng oret nemo, yani bore biik, ako bore biik iman, kikiro biik kikobek. Biik chongen nguno eng Dallas, chemite sipitali ak chemi quarantine ko chang kabisa. Biik chongen personally, chemelen akot kipmwoun, alak ko customers, ko clients chechuket, ko choronok chechuket. Ko nguno bori komo borto nekitongoe, mat keberberkei kele mi biik chenome bori, mi biik chemonome bori. Oripkei bororietab Kalenjin. Ameche akochi Professor Arap Chelugui ng'uno Arap Bett asikobit komwoiwech eng kerenyi akine ole kertoi akobo ng'alechutok bo ole tos kityakta emet, ko tos kakoit wakati ne kakoit keyat emet anan meche tiketestai keyai lockdown. Angen ale kong'etyo biik. Professor, une olobo Kenya ng'alekab, is the country ready? Tos tayari emet ketyach anan kakoit wakati netakelen ngotakekerote? Wei, kongoi chairman, kongoi kabisa amu en kipindini. Ameche alechi kongoi en kwanet tugul amu contributions chekakokon. Ameche akat en sigik chuk en olimbo en Kapwesti, Kitale batai, kikure Kitale batai. Ameche akat chorwet nenyun nekilen Stephen Arap Maru nebo Kapkotei, Kamaritim eng yobo en Kamoso. Ak kanisetab AIC Kapkoch, kaniset nekiribech kabisa. Ak amoche alechi bichotok kongoi kabisa amu ribe kaniset. Ko amatestai chairman ko kameche through you. Matakase biikab olindo komwoiwo murechoto kole matakikase, ako chang biik chok chemi olot kabisa. Kitale batai kochang biik chok kabisa. Kale matakikase Kass FM, ako shabiki kabisa, shabiki bichoto chebo Kass FM. So we thank them. Anyo tetutiet ko ameche amwa korok wrong assumptions che ibwoti biik akobo coronavirus. Mwoe biik chechang kolen coronavirus ko manamei Waafrika. Kale name chumbek mising. That is a wrong assumption. Amu biik chekibek chechang kabisa eng America ko biik chetuen, ma biik chelelachen. So, mami scientific evidence kele maname biik chetuen, namech. Wrong assumption number 2 nemwoe biik chok ko kakile oo asista mising olebo Africa ko nguno ko mataname ole lalang. Mami scientific evidence neiboru kunoto. Beku biik. Angot bichu okase kelen beku ko beku iman. Wrong assumption number 3, komwoe biik kolen mabeku lagok chemengechen, beku biik che kakoekitu. Amut ko kokile kobek biik, kuyo kamwae Hosea, kobek biik 287. Eng bichotok ko lakwet ne ming'in ko kotinye kenyit 1. Ko chito neo ko kotinye kenyisiek 100. Kakobor noto kele bore chitugul. Wrong assumption number 4, chairman, ko kakile mgonjwani konome biik chemi town ichekei, manome biik chemi mashambani. Biik chebeku nguno chekikonori kila ko chemite mashambani. Wrong assumption number 5, bwana chairman, ko kakile oyat kanisa sikobek bori. Ngomoyat kanisa, mabeku bori. Maiman ng'olyon notok amu angot ngisang kaa, kokase Jehova. Makase Jehova kokewe kanisa inekei. Wrong assumption number 6, bwana chairman, ko kale biik, uu netese serikali nambarishechu ko kakikochi robinik bitonin. Mabwoti ale imuch koyai serikali ng'alek cheu choto. Those are wrong assumptions che kameche amwa. Now, ng'alekab lockdown, bwana chairman, ko kitoret emotinwek chikikanam bori eng tai. Kitoret emotinwek choto kabisa. Kakile eng China, kinyekiyai lockdown, kotoret biik 285,000,000 mabek. Yaani, kikerta biik 285,000,000 mabek. Ko eng America, ko kikerta biik 60,000,000 mabek lockdown. Kinyeker biik kele mobendate, koseven biik 60,000,000 eng America. Eng Italy, ko kiseven biik 49,000,000 chekitabeku. Notok koborwech nee? Iboru kole lockdown ko kiy nebo maana kabisa. Amu toreti, kitoretech angot achek biikab Kenya amu kikinetekei biikab bitonin, amu kiashikonam bori biikab bitonin. Ko kishe kelocken down amawo barak. Notok amune sikere komi numbers ing'weny 7,000 kuyo kamwae Hosea. Ain kakiyat emotinwek, kikiyat emetab Italy. Keyat emet, ingen Wilson. Ole kilen Lombardy, Bergamo. Ko kibek biik chechang kabisa, kabisa, kabisa. Ne nguno ngimeche iwe Lombardy, chito nebunu sang, ko lazima kescreenenin, ketestenin, makiyonchin chi tugul kwo olito eng nguno. Amu kikon ng'alek lockdown. Ain kemwa bwana chairman ile America kikakeyat ain. Koing'ololi ak biikab Florida amut. Keng'alal ak professor agenge nekokiketyi biikchik tugul 12 ko amu konam kijanayan ni agenge ne lawyer, konam coronavirus. Konamda tugul ngo. Nguno kokeloken bichotok, ako locked nguno en Florida. Amune kikiyat, amai bichu hesabu komie. Kitang'et Florida in, notok amune sikere kokiker. Ko ngebwa Kenya, Bwana Chairman, aiwei kabisa. Aiwei amune. Kimwoe kelen ongeyat emet, akobendi hesabuk barak. Kiyotitoi ano emet kobendi hesabuk barak? Kale biikab European Union, makiyoni biik chebunu Kenya kobwa Europe. Ongen akwek tugul ole sikebwa America, ko sait age kebune en Heathrow, England, anan ko Amsterdam, Europe. Mostly. Kokilenchech biikab Kenya, amu bendi hesabuk barak, ko agenge eng emotinwek chemokokiyonwok otyech ng'ung'unyek chok. Kokiyonchi biikab Rwanda. Amune, kiripkei biikab Rwanda, ne nguno keng'ololi kuni, komi kobendi ng'weny hesabukwak. Lakini chebo Kenya kobendi barak by double digits. Double amune, kicham ko 100, kokebwa 200 eng biik chenome eng kila betut. Ko kimwa KEMRI oin amut kole kinae nee biik kikonam corona eng Kenya? Kale imuch kokikonam biik million 2.7 corona eng Kenya. Eng biik million 2.7, ko Rift Valley inegei ko biik 510,000 chemokingen. Cho kilen asymptomatic, yani tinye bori amengen biik. Neiboru kole ngot ko makiripkei, ko yetun kablowen, kotore biik chok chechang kabisa. Amu kimwoe 7,000 chekokepiman. 7,000 chakwek ii, ko biik chekikipiman ko 188,000 ichekei. Kimong bichotok 700, 7,000. Tomo kepiman emet. Imuch komiondos biik. Ang bichu torokandos ii kobendi ano? Map kotuitos ak biik. Kingen kele mi ano? Makingen. Ko, Bwana Chairman, kiketyem kerichek, kiketyem kerichek kabisa. Kerichek chetai chekimwa serikali ko kilechech oripkei. Olach maskishek, oun eunek, okeepen distance, olia, ko kikoesio biik chok. Kakile eng Kenya, 23%, 23 eng 100, ko biik chebo kenyisiek 20 akoi 29. Kikongelelso kabisa. Melochi en maskit. 32% ko biik chetinye kenyisiek 30 akoi 49. Chong'indab biik komi kenyisiek 30 akoi 40. Kikoesio kolach en maskit kabisa eng bichu konam corona. Ara ii biik chok kiyoe nee? Kakilia kemwa kele ii, tomo kenyor kerichekab kii. Kikotyem biikab European Union konyor kiy nekilenen, mi kerichot ake nekelenen remdesivir. Kotekeyochin test. Kong'et America, arawetab 3, no ale nomwoe kale chok arawetab 3, ko kikiyai vaccine nekikirutyi chito netai kabisa eng America, ole kilen Seattle. Ko tom kobois kerichondonotok akoi ra, tomo kotoret biik chechang. Ko eng Kenya, kokotoi Kenya nenywa, nekikuren Capparis tomentosa. Ko Capparis tomentosa ko tamuriakiat eng bicho ingen. Kiatebe ain en kwanet alechi kikuren nee, kouren nee tamuriakiat eng kutitab Kalenjin. Ko tamuriakiat ko antibiotic. Koketoi eng Kenya kepiman. Kokeng'a koek powder. Ak kealdoi kidogo kidogo, tomo kechamda mising kealda. Lakini komelen kerichot netoreti en coronavirus, ki kerichotab blood pressure, korotik cherwoe ak sukaruk. Lakini kokelen ketieme en coronavirus. Ko ii bikyok, nee kerichot nemitei eng nguno? Eng nguno, komite tukuk somoku che kalen amwa chairman siatar. Kalen ale ii, tomo koyam keyat emet eng ane. Nebo oeng ii chairman, moche kotekiyet saet. Ongesaa kabisa amu kokobit angot borto age nekekure G4 eng China kora. Kakile nekerkei ak no kibo 1918, kakile ng'wan nitok zaidi kosir en coronavirus. Ko melen tokokararan emoni, melen tokokararan emet. Ongesaa kabisa Jehova kotoretech. Nebo somok, nebo mwisho chairman, kameche amwa ale kerichot age nemi ko kiy nekikure responsibilization. Kimeche bikyok konai kole mi kori, ak kong'alal eng gaa. Makimeche bororiet, makimeche kele kap keng'alale baraza. Ong'ololchi lagokwok eng gaa, ng'ololchi kwondong'ung eng gaa, ng'ololchi boiyong'ung, ak ilenchi ongeripkei. Ongeripkei, chamgei, cham family neng'ung, matibar family neng'ung. Melen makonyo komwoun chief kolechin ripkei. Ongeripkei. Amu ya bori. Eng ane chairman, kotom koyam keyat emet. Ongekerote korok koba hesabuchu ng'uny. Amu nguno kotokobendi barak, kong'wan. Kongoi chairman. Kongoi, kongoi mising. Noto ko Professor Abet Arap Chelugui nekakomwa kole eng kerenyi inendet kotokotomo koek tayari emetab Kenya keyat, lakini woktos biik Arap Chelugui, amwaun nebo iman, kokwam rubet biik, mameche aberber. Kokochi mwananchi, ndakikatyem serikali kobai biik ak kokochi biik wananchi chepkondok, tam abwoti ale tami shida. Lakini shida nekitinye saa hizi, komi biik kakile cham kolen kwame chepkosgei. Kabar biik rubet kosir akot corona yenyewe. Amu mapangankei serikali kotoret bororiet. Ngikochi Kombo Jepkosgei komwoiwech kidogo akine eng kerenyi akobo ng'alechutok bo corona. Tos kakoit wakati keyat emet Kombo Jepkosgei, tos eng kereng'ung ko nee anan takotebi biik ngo korok akoi tun? Kongoi, kongoi chairman, kongoi chairman, chamgei kwanet, chamgei kwanet, kostoikyok tugul chebo Kalenjin eng ui tugul ole omi. Amache awekchi Jehova kongoi amu boroin nekakenyoru asikobit ketuiye eng betutab rani. Ng'olyonyu netai, amache akochi congratulations, Daktari Arap Sambo eng kot nelel. Kongoi mising daktari eng boisiet nekoiyai, ako kimakun kotayai chechang. Kakamwa chi ng'oliot nekale, we need to have a yekikonore tugun eng yoto che tun kibwote betusiek chebwone. Ongen ole kiketebi akot cheu achek ko moving libraries, kitinye tuguk chekingen ako tom kedocumenten. We need to document most of these things. Ko ye kimoche nguno kakebwa kouni ko chop daktari museum ak ole kichobe tuguchu, sikobit kechop tuguk chekikonori chekingen, akot achekei korok ketoune kwanet. Kit nemite chairman eng ng'alekab yatetab emet, ko amache amwa kou ye abwoti. Amache amwa kalechok, akot nga olen kikiker emet, makiker emet. Kikiker, lakini bute biik ng'atutik amu kingeker matatu kobet tuguk chekai. Nguno kowoitokei kora matatu amu kitinye bunyot eng emoni nekikure police. Kiale police kityo ak koba biik. Bendi yekai. Ko nda kemukokse ko kaikai keyat koek official korok kosir keker. Ak kit akenge kora neikere kokochin biik simeyoni akot ng'alechu chechang, oyanwan amoyan. Tom kenai bichu beku kele ng'o. Kikiuny kolya, simakimwa kele kakobar Kwambo Jepkosgei, kakobar chairman. Ingen noni, akot nguno ngap inyoru yule, kiberberech, ng'o chot kobek kotom kiro. Kiakase kotebekei biik oeng kolen, ang kikiotub eng yo chi nekibar corona nekioro, ak kiborostoi, kole biik acha, kole biik lembech, serikali koboisie konyorune rabinikab chumbek. Ko nguni ngomwoiwok biik as checho chekase, okas komie amwoiwok kaikai. Omete kiyoto kiberbere ko kele kile tom kiro chi nekikome. Beku biik, matoberber ak chi. Akot cho okere nyiketube kwalak ko chot. Ngoripkei kap chi tugul, ngotebi ng'uny kap chi tugul, ak kotebi ng'uny ak kong'alal. Kit kora nekakoromit kora chairman, ko ingen ile maimuch serikali kobai biik. Ak kokase biik kiborostoi kele kakeib rabinik. Amakikere kora rabinik choto ole bendi. Aya, kit age kora, kitinye health centers chekikepromoten. Mangen ale kikure in level what, level 2 or 3 anan level ne. Nekatakichobe health centers tugul kabisa koek ready for this thing, sikobit ngeyote kochobotin for any eventuality. Kit age kora ko ingele kingeyai lockdown nekiyait kabisa, kikochi police powers, makiconsolen police korok, kikochi powers kobir biik. Kotoi ingele kiy nekakiboisie teket, koyaitu nemami kiy nekerkei, kongelelso akichek biik. Ko kikeng'em, kikikon lockdown koek korom nea, amu kikibir biik, nekiker akot chairman, kikibirot biik, ko nguno ko noton ikere ile kites akot miondo, amu ngebir chito, ko kiborchin ngelelnotet. Nda kikaking'at biik ak keng'ololchi biik komie, mangen ale amune sitokotinye biikab Kenya colonial hangovers. Tukuchu kibire biik chu colonial hangover. Tukuk chekicham koboisie chumbek kobire biik chok. Kinyolu kakobesio makomi chi nekebire. Lakini koto ikere koto kebiroti biik kuni, ko kemekan chito koek in kochobok. Nguno ngilecho akwerin, ko kachobok ketuiye. Akot ngot ko makwerin, aboisie kit age. So kaikai ndemukokse akot serikali, kotakimut akot in keng'ololchi police kecounselan komie, konai kele ngoek lockdown, ko keba kityo kelei biik oae nee kora oba kaa, ochakte, ochakte, ochakte. Kiaker chi akenge nekimi in Kabarnet, askarindet, nekiunchin biik eunek akolechin orwai, orwai, orwai. Kiboiboitu biik nebo kwong'ut ak korwai kabisa biik kokonyit kabisa. Lakini chu bire biik ngap iker akot kiboru eng television komule chito kabisa kouyo bire ndaret, kwong'ut kabisa nemami kiy nekerkei. Ko kit nekamoche asomda, chairman, ane asome serikali koyat emet sikomeng'is biik ak corona kouyo meng'isie ak ukimwi. Kikoromitu ukimwi lakini maker kiy. Tesetai biik kora sikoripkei biik ak keng'ololchi biik. Amu ngomanda biik ak koripkei, ko koi kocheng'e chito tukukyik ak koribekei komoche kwam tukuchoto. Ara ngile chito tebe ko amoche kit nekaam ii, ko nee? Amonye serikali. Serikali nikikere emet ko serikali nemengen korip biik. Konyo konyoru, konyo kwae nee? Kaikai keyat emet, taityo konai biik kole kariptokei. Ak amoche amwok koni abo Kalenjin, okas chekimwoiwok, mi mioni. Ngelecho oripkei, oripkei kaikai. Mwanyi kiakak, mwanyi koribok police. Oripkei. Mobo borto police, mobo sobet police, neng'ung. Ripkei chitugul. Kwakere akot ake kotanerech amut konyo ake kole akinye kolobotu ole amite, alechi, kole kikas in corona ole mi, alechi apelinit, arobochin sai. Ipkorwai asikarik alechi, ikas imi emet ngoro? Komongen sa ale biik ii, nee neimi biik. Kit ake ko nekamoche amwok, mat keyat sukulishek kaikai. Ngot ko serikalit nekitinye ko ni, neng'olole kityo ng'alekab BBI, mengen akot kole miten sukulishek, ta kokochop sukulishek choto. Kiyotito ano sukulishek chetom kechop? Ako sikik akichek akase ko trompetos alak akolen kachelewan lakok, kachelewan koba ano. Ngoketyikei lakok sukul Januar, akot ndemukokse akot ndawendi kenyisiek 2, ngotebi lakok eng gaa. Angen ale makomoche chi lakok. Ngokas biik kaa kikotoret sukul, lakini ocham lakokwok ak orib. Mami oret ake. Mat keyat sukulishek kaikai akoi Januar. Amoche asom kabisa CS Magoha, kaikai. Akot ndemukoksei, kepreparean sukulishek choto. Tom kesanitizan sukulishek choto. Sukul, korok sukulishek chechang, ko ngite lakok kotyechekei. Ako nikakele kimoche kereduce, kosomane ano? Ko nda kengen amu rabinik chu kikonu chumbek, ko Kenya keibe boroindo neo, neo, neo. Ta kokoit nguno koit sukulishek tugul rabinik, kechob hemaishek. Sikesomane hemaishek lakok eng olimbo kiwanja, kenam in classrooms, cheko classrooms, ke-extendan koek dormitories. Koruiyo lakok olo sikoruiyo olelo, olelo, olelo. Amu klasishek tugul kewal koek dormitories, ak ketesyi dormitories chekomi. Kenam hemaishek ipkosomane lakok bet. Ko noton imuchi kwaak haraka. Tetya ketestai as ketekso mutyo mutyo, ketekso kosubkei ak ole uu. Lakini ngetestai keker biik, koborekei biik ak nyalilda, koborekei biik ak rubet, kobetyo boisionik, korok in industry nekioo eng Kenya nemengen biik. Industry neo eng Kenya nebo transport. Kimut biik kong'ete taonit akoi taonit, kong'ete resop akoi town, kong'ete town akoi resop. Kikokerokis choto tugul. Ko ngiboker akwek ii, sobtos bichoto soben nee? Kotoi biik akichek choto bo karishek chatak, kowaita biik, ko amu komi kitinye polisiek kora, chematinye chi sobet, moche rabia kityo. Ko atyin kora oret. So kerkei kora. Akot ngochomon amochome ndobendi osioro ortinwechu, kobendi karishek kora, kwale kine basishek kityo chemakoi iro. Kabuch karishek chemengechen kobendi karishek, ae biik biasharet nebo karishek, amapimoni chi bichot, makipiman. Ko kaikai chekakeyat asikechop centaishek eng mpaka nebo in county age tugul, kechobe mpaka nebo county age tugul, mpaka nebo county age tugul, komie kepimone, county age tugul imondoi ak imong'u, komie kepimone, ak kechob design centers, ak kechob kora sipitalishek chechang kabisa, kemeto referral hospitals, kemeto referral hospitals mat koek olotok COVID. Ngechop eng olimbo Resop, olimbo health centers, si ngomite kotebe olindo, si ko sipitalit neo ko neribe biik tugul. Ko non neimukoksei. Ngot keyat ak kelechi biik ongemwa che kiyotito ano, ngoyat bichu. Lakini bichu kityo komong'u chito ak komwa ng'oliot. Kakomong chekilen executive order chemaketebe chi. Mami chi netinye monopoly of ideas. Ngetebe biik alak. Ko ng'alekab sukul, ma ngeyat emet, lakini chairman, mat keyat sukul. Ngotebi sukul akoi kenyit nelel, akot ndatepche akoi kenyit age, ngiketchikei biik sukul ak kosoman, kiketchikei ak kesoman kot keeku biik, ko nee nekekirkire biik? Ako sigik, ocham lagokwok ak orib lagok. Ocham lagok ak orib. Makomoche biik lagok chairman. Kakikoba lagok sukul kot ko makomoche biik kong'wanen mising. Ko nikere nguno len biik ochokchi oyat, oyat. Keyat ipkobek lagok, ako ngot konam lakwet agenge eng sukul, ko lagok ko 500, 2,000, elipu ngapi. Tep kong'etyo, nda kikere sukul kole koyesta lagok ak koibas komie, kopcheita eng olimbo gaa, ak kopcheita eng emet tugul. Ko kaikai, ngeyat emet, taitya kekon ng'atutik chekororon, ak kekany mat kikochi kimnatet police. Kokosob, kokome biik akobo police, kokoito rabinik biik. Chekata tokotinye tutikin kora kakokoito biik. Ngenam chito akot koroito inekei, nobo kutit inekei, ko kakolipan chito 1,000, kakolipan chito 500. Ako koroito, ako chichoto korok kocheng'ei, mamitei. Kobit ng'alek cheu cho, ko ikere oin ko kibo koroito noto kikere kutit inekei, nam kutit na kikere kutit. Ikere ile nguno ni ko ng'wan nemami kiy chairman neu ngeyat emet, ak kerib biik ak kekon ng'atutik chebo iman, amat kikochi powers police. Ngoribkei biik ichekei, ngemwochi biik koribkei ichekei, aitya korib police ng'alek checham koribe chebo butetab ng'atutik. Nguno kingikochi powers chebo, ingen tom kokere police chebo Kenya ng'alekab curfew. Kiboisie curfew ku chobo kakibendwan serikali. Cho kibire biik ak kebore. Achicha, curfew ni ko kobo miondo nebo keng'ololso komie, kelechi biik koba gaa, kakoit sait, koba gaa, wotin eng oli. Kinome chito ak kemul chito ngiker ole kwertoi chito ikweri ile chito nekwerisie ni ko chito nesobe iman anan chito neya metit. Nekamwa ale ngumi cheyachen metowek akot akelen ilochi kityo ngoroik buch ak kwo barabara akoya metit. Chairman. Kongoi, kongoi, kongoi mising Kombo Jepkosgei, kaimwa nebo iman. Ako itestai imwa ile oiye moyat sukulishek akoi kobar lagokyok, ko kimache kemwa kele kase, abwoti ale kase kandoik program ini, ak among'u ale tekani very seriously koboto president mwenyewe. Ak kesome kora kandoik mat koteken advantage wakati nebo corona, asikobit koyae siasa, amu kikere kele kotestai siasa kabisa eng olimbo State House oin, akoi konyor biik kabisa, ipkoek infected akot State House yenyewe eng ng'alekab corona. Ko kimache kemwochi kelechi cho kilen mato preachen ole kiee beek ak oee maiyek. Kaikai omwa imanda ole iman ongecontrolen ng'alekab corona, kecontrolen eng emet mzima, makeboisie lockdown ketoi keyai kepchei emet kosir ketoret emet. Ko yoto bororietab Kalenjin kemeche kemwa kele kongoi mising, kimeche kebe olin bo Nairobi asikobit kenyoru logoiwekab emet asindakiweke nyiketestai ak program nenyo asikobit kikochi kora kastoik chok komwoiwech, angen ale ndakiweke nyikikochini Pastor Philip asikomwoiwech akine eng kerenyi ole kertoi akobo ng'alechutok bo keyat emet anan ketestai ak lockdown. Atya ndakitar kikochi akichek kastoik chok sikomwoiwech eng ole mitei ole kertoi way forward eng ng'alechutok bo corona. Ko yotok ko kakochi soet olin bo Nairobi asindakiweke nyiketestai Nairobi.